Good morning. Ani khe tini conference tongo, khe tini last exam. Ang khe phung si thung tongo, tabuk 8:30 bai tongo. Tini khe exam 12ta ni number bo olo phainai. Ma thang sini ta. Late tongo. Tei kati nango ang. 9:30 ni swkang soina nango ang bo buski phano. Bukang. Ta gari mankha nangkha. Borok gari bo doi maya. Gari naisingma tongo. Oro kaisa ang thamchi kok mar kheno. Nokong tong ang. Thik, thik. Thik, thik. Hai, hwnwi de. Joto thwng hwnwi. Kindly give a happy lot. Who are historians, I feel not quite alone. And of course, anthropologists and historians. Thangkha ma? Tata. Au, au. Au. Good morning. Ang khudrop tabuk hingkhe tini ani last exam. Bai hingkhe to bini tini seminar tongo, ang bagwi bo joto thangma phung asing siri. Ang khe tabuk kota. Jam sungjao kha. Tini ani last exam. Hingkhe tabuk 12ta ni simi ta ang tabuk wngkhe thang tong. Bai hingkha hingkhe to 8:30 no wngkha bini 9:30 ni simi seminar. Hai hinai. Thang tong tabuk ang jabung man, jabung man lama. Ayang phaisingo jamung ya hingkhe nunggo university phaisingo. Hingkhe le le nai. Ama bo phaijak miya phaio ama. Chini exam rok tongo hwnwi ta. Miya sarigo phaio. Auto naisingmano o jaga o tabuk ang. Auto phaiya kho. Haikhe chini conference phaiya kho. Lunch jora wngjak ta. Tabuk lunch break manjak. Wngkha tea break wngma manjak phaiya kho ang. Lunch nahan thang tonglai chwng tabuk. Packet, packet mwkhang sombai suka. Yan tei masa. Nogo sai nogo. Nahagana lunch. Kolokma jotono. Jol bangmani hino. Tawa jaga thango uisugi udi. Nana bagwi he da. Lunch nana bagwi. Department sokphaikha. Manwi naya khu. Lunch naya khu ta. Borok bangma, borok bangma hai line ma romlai. Paikhe exam. Tini le exam hamsukha. Tini ani exam hamsukha mar kheno. Je pori phaimani joto phaikha. Hingkhe tei swi bo mankha ta tini hingkha hingkhe ang pairiwi. Ang no last ang room ni nuknai. Swijukha, swijukha ang hai yak mung sabai handwriting manung subai sitramani haino. Phat, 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 phat swimani. Ta thang tong baini batira paikhe sido call khainai gana baino. Hingkhe sombaksa thangnai. Naisingri bini 7ta se paina tongmani emne. Tophang call khainai gana thangya man bo nogo. Hingkhe sombaksa thangsinai. Tam bokha no exam haya dani ne? He, bokhorok sai tonga. Oh, hingkhe ang bo exam haya dan je. Phaijak mang exam to hamya wngmaya, jotono se phaijak. Nang khe nogo thangsinai. Question no pai mar khe question khana. An question phaio na? An mar khana. Mukri rok phai ha bana hai. Sui ang hai sui chuka sui chuka. E bo bo thang sine bo naga. Khalai sin naga. Nong no tini teacher bahai sa. Sino tini kahama. Ekdom. Ba tang se jamung khasa bo tang parang ai se sorok. Sok pai lai kya. Han jamung mani. Bokhorok sasuka ani bokhorok sasuka. Tama? Chi, bin bag katal ti bahai na cher na cher dan sito. Naithogo, naithogo, o, tama sa sengka na cher na cher. Ma, kiri thangka. Doi parang mali aseng lama. 5-6 minute thaima naising am pore se parang man. Sok pai kya tabuk ni nogo habwi gana. Ama naising tong di khana. Naisana.